بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. M baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la, jalla wa ala, m be salla kiilaa ma, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a niŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taransiloo nooma, fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bii fanaŋ, insha Allah, Ala la deemaaroo to, a niŋ a la maakoyoo niŋ a la mantaabeŋo kaŋ, m be tenteŋ na n na programoo to, n na walaadaa to, الزواج في الإسلام أحكام ومسائل. Futuwo misilimiyaa diinoo kono, a la kiitiyolu, a niŋ a la masailolu. Bii, insha Allahu, niŋ a diyaata Ala ye, wo le be ke la n na walaadaa luulunjaŋo ti, بعون الله تعالى, wo le mu الحلقة الخامسة بعون الله تعالى. Kunuŋ wo le keta walaadaa naaninjaŋo ti, a fota ko walaadaa luulunjaŋo le mu, bari wo mu ɲinoo le ti. Bii le mu walaadaa luulunjaŋo ti, بإذن الله تعالى. Bii masailolu meŋ be m bulu, masala foloo, حكم نظر الخاطب إلى المخطوبة. Wo le moo meŋ lafita musoo la, a lafita ka a ɲini ka a ke futuu musoo ti. Silaŋ muŋ na a be ɲaadii le misilimiyaa diinoo to, a be daala le baŋ wo kewo, a ye wo musoo ɲiŋ je foloo, wo le mu ka a juubee, a ɲaadaalu walla a baloo ka a juubee, janniŋ futuwo be siti la a niŋ a teema. Daliiloolu ye meŋ yitandi hadiisoolu to meŋ sahiyata, Alqur'aanoo to, Alqur'aanoo la daliiloolu a ye a yitandi, aniŋ kiilaa ɲimmaa la hadiisoolu fanaŋ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wolu fanaŋ ye a yitandi ko, tana maŋ tara jee, i si musoo je noo le, musoo meŋ i lafita ka a ɲini, i si a baloo juubee noo le, tana wo tana maŋ tara jee. Abu Hurayra radiyallahu anhu a ye hadiisoo fiila, Ala maa Ala duɲa la a ma, أنه, ko ate Abu Hurayra, قال, a ko, كنت, n tarta nuŋ luŋ doo, عند النبي, kiilaa ɲimmaa yaa, صلى الله عليه وسلم, Ala la kiisoo be a ye, a niŋ a la jayiroo, biriŋ be siiriŋ. فأتاه رجل, kewo doo naata kiilaa kaŋ, saahibe kewo doo. فأخبره, a ye kiilaa ɲimmaa kibaari, أنه, ko ate de, تزوج امرأة من الأنصار. A ko kiilaa ye, عليه الصلاة والسلام, ŋa musoo doo le ɲini, ŋa musoo doo le futuu Madina Lansaarolu la musoolu kono, ŋa musoo le soto, ŋa meŋ futuu. Kabiriŋ a ye wo fo kiilaa ye, عليه الصلاة والسلام, فقال له رسول الله, Ala la kiilaa ko a ye, صلى الله عليه وسلم, a ko a ye, أنظرت إليها, fo musoo ɲiŋ, i ɲaa ye a je le baŋ, i ye a juubee le baŋ? قال لا, a ko kiilaa ye hani de, m maŋ a je n ɲaa la foloo de. قال, kiilaa ko a ye, عليه الصلاة والسلام, a ko a ye, فاذهب, taa ko, فانظر إليها, taa i ɲaa ye musoo je foloo. A ko a ye, فإن في أعين الأنصار شيئا. Madina Lansaari musoolu, i ɲaalu kono feŋ be jee le de. Taa i ye musoo je foloo, janniŋ i be a fo la ko i duɲata le a ye ke i la futuu musoo ti. Ɲiŋ hadiisa ŋ, al-Imam Muslim a ye a fiila a la Sahihoo kono. Woto ɲiŋ ka a yitandi le ko a maŋ ke tana ti, a maŋ ke ŋayibe ti, a maŋ ke kuumanee ti de. I lafita musoo meŋ na, i ɲaa si a je, janniŋ futuwo be siti la i niŋ wo musoo ɲiŋ teema, i ye a juubee, i ye a baloo je, tana wo tana maŋ tara wo to. Komi n na wolu bee fatanfansa la ɲaameŋ, بإذن الله تعالى. Niŋ i ye a je kiilaa ɲimmaa, عليه الصلاة والسلام, a ko ɲiŋ saahiboo ye, muŋ ne i ye a je le foloo baŋ? A ko a ye hani, a ko a ye woto taa musoo ɲiŋ yaa, i ɲaa ye a je foloo. Wo koolaa i si naa duɲa a la ke i la musoo ɲiŋ ti. Kiilaa ko a ye, عليه الصلاة والسلام, فإن في أعين الأنصار شيئا. Kaatu Madina Lansaari musoolu, i ɲaa kesoolu kono, walla i ɲaalu kono, feŋ be jee le. Ali a fo ko Madina Lansaari musoolu, i ɲaalu kono feŋ ne be jee. Lonnaa doolu ko زرقة, wo le mu i ɲaalu kono, i ye buluuriŋo soto jee le. Ko doolu ye wo fo. Doolu ko hani, i ɲaalu, meseyaa ye wo le soto, kiilaa ɲimmaa ka wo le fo, عليه الصلاة والسلام. Bari wo maŋ ke ŋayibe ti, ŋayiboo meŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko i ɲiiɲaa maŋ tara i bala, walla i la daaɲaa a maŋ foor. Hani, i ye a loŋ moo meŋ lafita musoo la, niŋ a ɲaa ye a je, wo temboo le mu a la lafoo faŋo ka foor baake. Diina hani a tara ko a ɲaa maŋ a je. N baadiŋolu, ntolu la bankoolu kaŋ, n na alifaalu mennu ŋa i tara, n faaɲolu, n maamaɲolu, bari hani kabi a be keeriŋ, hani a tara a dooyaata. Jamaa jamaa alifaalu, i si musoolu ɲini dinkewolu ye, a ye a tara i maŋ wolu musoolu, i maŋ wo musoolu je foloo. I ka musoolu ɲini i dinkewolu ye, wo koolaa niŋ futuwo sitita, i si naa a fo i diŋolu ye, kaari si naa i kumandi. Ŋa musoo ɲini i ye saatee kaari, walla koridaa kaari. Taa jee i la musoo be jee, kaari furaŋ dimmaa, i la musoo le mu. Niŋ wo futuu siifaalu keta, i ye a siti dinkewo meŋ ye, a maarii sonta, a futuwo de a sahiyaata le de. I ye a loŋ nuŋ to alifaalu soobeeyaa kolenta le, i maŋ lafi caakaanoo la, i maŋ lafi feeyaa fanaŋ na. I maŋ lafi i diŋolu ye duŋ kalantayaa kuwolu daa. Wo le ye a tinna i ka kuntu i diŋolu ɲaato, i kana taa malu kuu la i kaŋ, wo le ye a tinna i ka tariyaa wo kuwolu ke la. Aniŋ fanaŋ, i si a je ko i si diŋ barakamaalu, musu barakamaalu, mennu la dambewolu foorita, i keta musu soobewolu ti, i ye i la faani tuloolu kanta, i baaɲolu sonta futuwo la i keeɲolu ye, i ka wo musu siifaalu le ɲini i diŋolu ye, i si a je ko i la lasiloo, niŋ i niŋ moo be duŋ na ɲoo kono, wolu fanaŋ si ke lasili barakamaa ti. Bari tooɲaa tooɲaa, misilimeyaa diinoo ye meŋ fo, a niŋ wo keeɲaa fatata le de. I diŋo i lafita musoo ɲini la a ye ɲaa wo ɲaŋ, janniŋ i be futuwo siti la a niŋ wo musoo teema, niŋ i ye wo musoo ɲini a ye, fo musoo sonta, janniŋ ali be futuwo siti la, i diŋo ka baŋ a ye taa a ɲaa ye wo musoo ɲiŋ je foloo, wo koolaa niŋ a ko a lafita a duɲata, ali si naa futuwo ɲiŋ siti. Hadiisa fulanjaŋo, na Aisha radiyallahu anha, ate le ye a fiila, ummil mu'minina, mu'minoolu baamaa, na Aisha ko anna nabiyya, Ala la kiilaa ɲimmaa, sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiisoo be a ye, aniŋ a la jayiroo, qala laha, luŋ doo kiilaa ko a ye ko, urituki fil manami marratayn. A ko a ye ite Aisha, n nana ŋa i je le, i ye n jeerindi ite faŋo la siiboo kono, siiɲaa fula, n be i je la siiboo kono, i ka n jeerindi i la. Janniŋ niŋ i be futuu la, i ka i yitandi n na siiboo kono siiɲaa fula. Ara, n ka a je siiboo kono, annaki, ko ite Aisha faŋ faŋ baa, fi sarqatin min harir. I ka i bula naŋ harir sooyi faanoo kono, i ka i bula naŋ wo le kono naŋ. Naam. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam na Aisha ye, ara annaki, n ka i je siiboo kono, fi sarqatin min harir. I ka i bula naŋ harir faanoo, hariroo, niŋ n maŋ ɲina Mandinkoolu ka wo le toolaa sooyi faanoo la. Bayoo le meŋ ye a loŋ ko musoolu dammaa le ka a duŋ. Niŋ i taata marisewolu to, i be i tara la jee, hani n na bankoolu kaŋ, bayoolu ɲiŋ ka tara namariŋ ne, i ka ɲeli-ɲeli baake fanaŋ, i ka nama le, i baloo ɲiŋ fanaŋ ka fooyaa baake, hariroo a ka tara wo le ɲaama. A ko a ye n ka i je siiboo kono siiɲaa fula fi sarqatin min harir, i ka i bula sooyi faanoo kono, a kuntumaa, i ka i bula naŋ wo le kono, i ye i moromolo a kono. Wa yaqulu, a ka a fo ko, kiilaa ka a fo sallallahu alayhi wa sallam, hadhihi imra'atuk. Mennu ka i samba naŋ, i ye i bula n ɲe sooyi faanoo kono, i be bitiriŋ, niŋ i naata i si a fo n ɲe, hadhihi imra'atuka, ɲiŋ ne mu i la musoo ti. Fakshif, i si a fo n ɲe ko a wura baŋ, a baloo wura i si a juubee baŋ. Fa idha hiya anti, a ko niŋ ŋa faanoo wura i bala, ŋa i ɲaadaa juubee, fa idha hiya anti, a ka naa ke ite le ti. Fa aqulu, n si a fo ko, in yakun hadha min indillah, niŋ a ye a tara de, ɲiŋ kiitiyo walla ɲiŋ kuwo a bota Ala faŋo le yaa, yumdihi, woto Ala be kiitii la kuwo ɲiŋ na le, a kuwo ɲiŋ be tobeŋ na le, a be bula la le, a be ke la le. Hadiisoo fanaŋ mu daliili le ti, ka a yitandi ko moo meŋ be musoo ɲini kaŋ, i si wo musoo ɲiŋ, i si a baloo jee noo le. Tana wo tana maŋ tara jee, a damennu ɲanta jee noo la. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, Al-Imamul Bukhari a ye a fiila a la Sahihoo kono. Hadiisa sabanjaŋo, anil Mughira, i ye wo fiila Mughira le ma, ate le ye a fiila, bin Shu'bata, Shu'bata dimmaa, radiyallahu anhu, Alamaa Ala duɲa la a ma, annahu qala, ko Mughira ko, a ko, khatabtu imra'atan, n nana ŋa musoo doo le ɲini, ala ahdi rasulillahi, kiilaa ɲimmaa la jamaanoo la, sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiisoo be a ye, aniŋ a la jayiroo. Fa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa ɲimmaa naata a fo n ɲe, anadarta ilayha, a ko n ɲe ko muŋ ne ye musoo ɲiŋ, i ɲaa ye a fele le baŋ? Qultu, n ko a ye ko, la, hani de, n maŋ a fele de. Qala, kiilaa ko n ɲe, fanzur ilayha, musoo ɲiŋ si kata ke, i ye a je i ɲaa la foloo, ite i ɲaa ye boyi a kaŋ. Fa innahu, kaatu i la a jewo, ahra, wo le be jari la, wo le be a tinna la, أن يؤدم بينكما, i si a je ko ali teemoo, ali la futuwo si sabati noo. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, Alimaamu Tirmidi aniŋ Nasaa'i aniŋ Ibnu Maaja, ɲinnu bee ye a fiila i la sunanoolu kono, aduŋ hadiisa lem miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ kereyaata. Ɲiŋ hadiisoolu aniŋ hadiisi kotoŋolu, ɲinnu bee muumewo kewu i ka a yitandi le ko kewo be musoo meŋ ɲini kaŋ, tana maŋ tara jee, a si wo musoo ɲiŋ je noo le, a si a juubee noo le, tana wo tana maŋ tara jee, janniŋ futuwo be siti la a niŋ wo musoo ɲiŋ teema. المسألة الثانية, masala fulanjaŋo, الحد المسموح به عند النظر إلى المخطوبة. Silaŋ kewo be musoo meŋ ɲini kaŋ, a lafita ka a futuu. Hadiisoolu fele, i ye a yitandi ko a si wo musoo ɲiŋ, a si a baloo juubee noo le, a si a je noo. Bari silaŋ misilimeyaa sonta, ite kewo be musoo meŋ ɲini kaŋ, muna a sonta i ɲanta a baloo dinkiraa jumaa le je noo la? Fo i ɲanta a baloo bee le je la baŋ, fo dulaalu lelu be jee misilimeyaa diinoo sonta mennu jewo la? اتفق القائلون بجواز النظر إلى المخطوبة على النظر إلى الوجه والكفين. Lonnaalu mennu ko kewo ɲanta musoo je la le, janniŋ i be futuwo siti la a niŋ wo musoo ɲiŋ teema, i bee le kambenta ko wo musoo ɲiŋ meŋ i lafita futuu la, tana maŋ tara jee, i si a ɲaadaa juubee noo le, i si a bulu tinsa fuloolu, doolu si a fo ko bulu jamboolu, i si wo fanaŋ juubee noo le. Bari wo koolaa, itolu dammaalu naata waali, fo meŋ maŋ ke bulu kaloolu ti, ɲaadaa niŋ buloo koolaa, i si dulaa doolu fanaŋ je noo le. Doolu ye kumoolu fo. Kuma foloo, doolu ko, a be daa la le i ye ɲaadaa je, aniŋ a bulu jamba fuloolu walla bulu tinsa fuloolu dammaa, i si wolu le je noo. I si wolu le je noo de. Wo le ye a tinna lonnaa baa, Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala, ate ko, ثم إنه إنما يباح له النظر إلى وجهها وكفيها فقط. Ate ko, aniŋ lonnaalu mennu be a fee wo kumoo ɲiŋ to, a ka mennu la kumoo fo, wo le mu ɲiŋ ti ko wolu ko, niŋ i be musoo ɲini la, i ɲanta a dameŋ je la, wo le mu a ɲaadaa ti, aniŋ a la bulu jamba fuloolu doroŋ, i be wo le je noo la. لأنهما, kaatu ɲaadaa niŋ buloo, ليسا بعورة, wolu maŋ ke ŋayibe ti. ولأنه, kaatu kuuɲaa mu ɲiŋ ti, يستدل بالوجه على الجمال. Niŋ moo ye musoo ɲaadaa je doroŋ, a ka a loŋ ko musoo ɲiŋ wo ɲiiɲaata le. I la musoo ɲaadaa jewo, wo ka meŋ yitandi i la, wo le mu, muna a ɲiiɲaata le fo a maŋ ɲiiɲaa. Niŋ i ye a ɲaadaa je, i ka a la ɲiiɲaa suutee wo le la. وبالكفين, aduŋ niŋ i ye musoo bulu fuloolu fanaŋ je, a bulu jamba fuloolu, i ka meŋ fanaŋ suutee wo la, على خصوبة البدن, wo le mu ka a yitandi ko musoo ɲiŋ a baloo be keekuuriŋ ne, أو عدمها, walla duŋ a baloo maŋ tara keekuuriŋ. Musoo meŋ baloo be bete, a baloo be keekuuriŋ, a daaɲaa fanaŋ be fooriliŋ, a daaɲaa ɲiiɲaata, beteyaata, a baloo keekuuta, niŋ i ye a bulu jamboo je, a buloolu, a bulu tinsa fuloolu je, wo ɲanta a yitandi la i la le ko ɲiŋ musoo, alhamdulillahi, a daaɲaa foorita le, aduŋ a baloo fanaŋ be beteyaariŋ ne, a keekuuta le. أو عدمها, aduŋ fanaŋ i si a suutee noo fanaŋ, niŋ i ye a buloo je, fo ɲiŋ musoo, n maŋ a miira a baloo be tara la keekuu la. A ko, هذا مذهبنا, ɲiŋ ne mu ntolu la taaraŋo ti, ŋa meŋ muta, n na kumakaŋo ti, ومذهب الأكثرين, lonnaalu fanaŋ fembaa ye ɲiŋ kumoolu fo. Niŋ i taata a la kitaaboo to, Tuhfatul Ahwazi, a ye ɲiŋ kumoo, a ye wo le dantee jee. القول الثاني, kuma fulanjaŋo, doolu ko, جواز النظر إلى ما يظهر من المرأة غالبا. I ko, i be musoo dameŋ je noo la, wo le musoo damennu ka finti jamaa jamaa, a damennu ka tara noo banta jamaa jamaa, i be wo dammaa le je noo la de. كالرقبة, komeŋ musoo kanfaloo be ɲaameŋ, a kaŋo, واليدين, aniŋ a bulu fuloolu, ka bo a bulu jamboo to ka taa a bulu kaloolu to, والقدمين, aniŋ a sindafatoolu, doolu si a fo sindafatoo, wo i si wolu je noo le. Baawo wolu jamaa jamaa wolu dalita le ka finti. Ɲiŋ moolu mennu ye ɲiŋ kuma doo fo, wolu la kumoo i ye a sembentuyaa kuu fula le la. Kuu foloo foloo, أن النبي, ko kiilaa ɲimmaa صلى الله عليه وسلم، لما أذن, biriŋ a sonta, في النظر إليها, puru i be musoo meŋ ɲini kaŋ, a sonta i ɲanta wo je la, من غير علمها, a ye a tara musoo ɲiŋ hani a tara wo faŋo maŋ tara a londiŋ ko i be a juubee kaŋ. Biriŋ wo keta, kiilaa sonta wo la عليه الصلاة والسلام, ko ite kewo, i lafita musoo meŋ ɲini na, i si a je noo le hani a tara ko musoo faŋo maŋ a kalamuta ko i be a juubee kaŋ ne. Bari i be a juubee kaŋ meŋ kamma, i lafita ka a ke futuu musoo le ti de. A maŋ ke feeyaa siloo ti. Kabiriŋ kiilaa ɲimmaa sonta wo jeeroo ɲiŋ na aniŋ wo feleroo, عليه الصلاة والسلام, a ye a tara musoo faŋo maŋ tara a londiŋ. A ko علم, ŋa a loŋ wo le to, أنه, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, أذن في النظر إلى جميع ما يظهر منها عادة. Wo fanaŋ ka meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko a be daa la le, i ye musoo daa wo daa ka finti noo a baloo bala, niŋ a ye a la sitifaanoo duŋ, i si wo fanaŋ juubee noo le. Komeŋ i ye a dantee ɲaameŋ. ولأنها امرأة, aduŋ fanaŋ ko ɲiŋ mu musoo le ti meŋ, أبيح النظر إليها, misilimeyaa diinoo le ye a dandi puru i si a juubee noo, بأمر الشارع الحكيم, aduŋ sariyaŋo faŋo le sonta wo la, a la yaamaroo kaŋ. Ɲiŋ ne mu kuma fulanjaŋo ti. Kuma fulanjaŋo moolu wolu ko, musoo daamennu ka finti i si wolu je noo le, a kaŋolu, walla mu a kamfaloolu ti, a bulu kaloolu, a sindafatoolu, i si wolu je noo le. I la daliiloo fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti, القياس على جواز نظر محارم المرأة إلى تلك الأعضاء. Wo le mu ɲiŋ ti ko musoo baadiŋ sutuŋolu, bawo ka a la wo baloolu je noo le mennu ka finti. Musoo aniŋ kewo meŋ denta baa kiliŋ faa kiliŋ, walla faa kiliŋ, walla baa kiliŋ, walla a faandiŋolu, naam, walla a faamaa niŋ mennu bota, a faamaa baadiŋolu, naam, walla mu a faandiŋolu ti, walla kee wo kee te wo musoo ɲiŋ ɲini noo la, yeloo kamma la, aniŋ baadiyaa kamma la. I ye a loŋ a ka daa wolu ye ne, wolu ka musoo kamfaloo je noo le, i ka a bulu kaloolu fanaŋ je noo le, i ka a sindafatoolu fanaŋ je noo le. Woto moo meŋ fanaŋ, wolu ko, wo kamma la moo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a lafita musoo ɲini la, a maŋ ke feeyaa siloo ti, bari futuwo siloo le mu. Musoo daameŋ fanaŋ ka finti noo banta, niŋ a ye a la sitifaanoolu duŋ, wo fanaŋ si wo je noo le. A ka munta ko ɲinnu la kumakaŋo, i ye a sembentuyandi ɲiŋ tintindaa fuloolu le la. Kuma sabanjaŋo wolu ko يجوز النظر, a be feleroo be daa la, إلى ما يريد منها, kewo be lafi la musoo daa wo daa je la, a si wo bee je noo le de. إلا العورة, fo niŋ a maŋ ke musoo la ŋayiboo ti de, i ko wo haramuta le. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, kewo lafita musoo meŋ futuu la, wo musoo a lafita wo daa wo daa je la, a si wo je noo le fo niŋ a maŋ ke ŋayiboo ti. Bari ɲiŋ kumoo ɲiŋ, lonnaa kiliŋ ne ye a fo meŋ mu Al-Awza'i ti, ate dammaa le ye wo kumoo ɲiŋ fo. Kuma naaninjaŋo wolu ko, يجوز النظر, a be daa la, إلى جميع البدن, i si musoo baloo faŋo bee le je noo kewu, wolu ye wo le fo. Zahiri le ye wo le fo, Dawudu Zahiri, aniŋ Ibnu Hazm, aniŋ riwaaya le fanaŋ mu a ti, Imam Ahmad ye meŋ muta a ma, بحجة عموم لفظ الحديث انظر إليها. Baawo wolu ko hadiisoo kuloo, wo ye a fara baa ɲanteŋ ne, n si a fo ko a ye a muumee le. A ko i si musoo juubee. I ko niŋ i ko i kaari juubee, woto i maŋ dulaa bondi wo bala ko i si a bee le je noo. Lonnaa la kitaaboo meŋ i ka a fo a ye Abu Malik a la kitaaboo Sahihu Fiqhi Sunna, kitaabu barakamaa baa. N dunta jee a ye kuma fo jee meŋ ye a loŋ ko kuma kende baa. Biriŋ a ye kumoolu danti, a fanaŋ saataroolu mennu naata ɲiŋ bundaa to kumakaŋolu a ye i danti, a naata kuma bete laa jaŋ. A ko, قلت, n ko, والراجح, kumoo kelemboo jaŋ, meŋ sahiyata. الذي, meŋ ye a loŋ ko تطمئن إليه النفس, hadamadiŋo sondomoo ka tenkuŋ kumakaŋo meŋ na. أن الرجل, ko kewo, إذا ذهب لخطبة المرأة, niŋ a lafita musoo ɲiŋ na, a taata puru ka wo musoo ɲiŋ ne ɲini, walla ka diyaamu a ye, فإنها, wo musoo ɲiŋ, تبدي له الوجه, a ɲanta a si a ɲaadaa bondi noo kewo ɲiŋ ye ne, والكفين, aniŋ a bulu tinsa fuloolu. كما قال الجمهور, komeŋ lonnaalu buŋo baa, i siyaamaŋ baa ye wo fo ɲaameŋ. أما إذا اختبأ لها, a ko niŋ kewo taata musoo ɲini, a taata musoo yaa, musoo be sabatiriŋ daameŋ, a faa la koridaa kono, walla a be sabatiriŋ daameŋ. A daata kewo musoo ɲiŋ ye ne, i ka ate meŋ ɲini, a ye a ɲaadaa wura kewo ɲiŋ ye, kewo ye a juubee, a ye a bulutinsoolu fanaŋ wura, kewo fanaŋ a si wolu fanaŋ juubee. Komeŋ lonnaalu jamaa baa ye wo meŋ fo. Bari meŋ maŋ ke wo ti, أما إذا اختبأ لها, niŋ kewo taata maabo dulaa to, misaali fii, a dendeta dulaa to puru ka wo musoo ɲiŋ juubee. Baadiŋolu, ali ali hakkiloo tu jaŋ beteke de. Sako moolu mennu ye a loŋ ko kalantayaa le be sondomoo kono. Misilimeyaa diinoo, niŋ i ye a je a sonta ɲiŋ bundaalu la, a be sondiŋ kerekeroo le be a kooma meŋ mu halaaloo ti, aniŋ soobeeyaa siloo, wo le mu futuu siloo ti. A maŋ ke feeyaa siloo ti de. Ali i lamoyi jaŋ kendeke. أما إذا اختبأ لها, niŋ a ye a tara wo kewo lafita musoo meŋ ɲini la, a taata dende dulaa to, a maabota jee. Musoo ɲiŋ be tambi la, a taata maabo dulaa to puru ka musoo ɲiŋ juubee. فله, a daata wo kewo ɲiŋ ye ne, أن ينظر منها, puru ka wo musoo baloo juubee, إلى ما يدعوه إلى نكاحها, a baloo dinkiraalu mennu si a loŋ, meŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye wolu je noo, i si a je ko a sondomoo si lafi, puru ka wo musoo ɲiŋ ka a futuu, ka a ke a la futuu musoo ti. Daliiloolu be wo fanaŋ na de. Jabir bin Abdillahi radiyallahu anhu, ate le ye a fiila, قال, a ko, قال رسول الله, Ala la kiilaa ɲimmaa ye a banke, صلى الله عليه وسلم, Ala la kiisoo be a ye, aniŋ a la jayiroo. A ko, إذا خطب أحدكم, niŋ ali doo kiliŋ ye musoo ɲini, a be lafiriŋ musoo la. إذا خطب أحدكم امرأة, niŋ ali doo kiliŋ a be lafiriŋ ka musu ɲini, musu le be jee, a be lafiriŋ meŋ na ka a futuu. A ko, فإن استطاع, niŋ a tara wo kewo si a noo, An yanzura, puru ka feleroo ke, ila ba'di ma yad'uhu, musoo baloo dinkiraa doolu mennu be a tinna la, ila nikahiha, a si lafi ka wo musoo ɲiŋ ɲini ka a futuu, falyaf'al, i si wo juubee noo le, tana maŋ tara jee niŋ i ye wo ke noo. Ali i lamoyi jaŋ, biriŋ Jaabiri ye ɲiŋ hadiisoo fo i la, Jaabiri faŋo naata kumaayaa faŋo la kuwo dantee. A ko, fa khatabtu, nte Jaabiri, imra'atan, ŋa musoo doo, nte naata musu doo ɲini, min Bani Sulaym, meŋ bota Bani Sulaym kabiiloo to. Fa kuntu, n tarta nuŋ, janniŋ i be futuwo siti la n na a teema, atakhabba'u laha, n ka dende dulaa doo to, n ka dende musoo ye dulaa doo to, fi usuli nakhli, tamaree juwolu kooma, niŋ a be tambi la. Hatta ra'aytu minha, fo labaŋo n naata musoo ɲiŋ baloo dulaalu je, ma a dinkiraalu mennu ye a loŋ ko da'ani, wolu naata a tinna, n na wolu dulaalu jewo, wo naata a tinna ila nikahiha, meŋ ye a tinna n hamita ka a futuu, fatazawwajtuha, n naata wo musoo futuu siti, n ye a ke n na musoo ti. Ɲiŋ hadiisoo al Imam Ahmad ye a fiila a la Musnadoo to, al Sheikh Shu'aib al Arnaut a ko hadiisa le meŋ ye a loŋ ko a kereyaata. Woto biriŋ saahiboo ye wo kuwo ɲiŋ ke, kiilaa ɲimmaa ye a fo ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a ye a fahamu wo le ɲaama, a ye a yitandi ko hadiisa kuloo a ka wo le yitandi, niŋ i be lafiriŋ musoo ɲini la, niŋ i ye a dinkiraa je noo, a baloolu je noo, a suufoolu mennu ye a loŋ ko, meŋ be a tinna noo la, fo i be lafi la ɲiŋ musoo la, fo i te lafi la a la, kiilaa ɲimmaa ko i si wo ke noo le, tana maŋ tara jee. Jaabiri naata wo hadiisoo fasara a faŋo la baaroo la. A ko a tarta nuŋ a ye musoo doo le ɲini ka bo Bani Sulaym kabiiloo to. A tarta niŋ musoo ɲiŋ ka tambi daameŋ to, niŋ a ye a hayina naŋ, a ka taa dende tamaree juwolu kooma. Niŋ musoo be tambi la, a ka a suuɲaatoo juubee, ka a dinkiraalu korosi, meŋ si a tinna noo, a si lafi wo, fo a be lafi la wo musoo la, fo a be lafi la wo musoo la. A ko biriŋ a ye wo ke, a naata musoo ɲiŋ dinkiraalu je, a lafita mennu je la, wo ye a tinna, a naata lafi musoo la, fo labaŋo, i naata futuwo siti a niŋ wo musoo ɲiŋ teema. Woto wo siifaa daata le. Bari meŋ ye a tinna ɲiŋ feleroo keta, wo mu futuwo le ti de, a maŋ ke jeenoo siloo ti, a maŋ ke kuntayaa siloo ti, a maŋ ke sunkutuyaa niŋ kambaaneyaa sila ti, wo haraamuta le. Ko ŋa wo tambindi n na programme doolu to ɲaameŋ, ali bee ye meŋ lamoyi. Aduŋ jaŋ ŋa ɲiŋ hadiisoo faŋ korosi, Jaabiri ka meŋ fo teŋ. Wo musoo meŋ ate ka dendeŋ, a maŋ ke wo musoo, wo maŋ ke ko a ka sitifaane dateriŋ ne duŋ de. Aduŋ a maŋ ke wo musoo ɲiŋ, a ka sitifaane dasariŋolu le duŋ, mennu kuntuta, doolu ka a fara naŋ fo wutu baroo, wutu kaloolu to. Doolu si sunjoolu fintindi banta, doolu si ŋayiboolu fintindi. Ɲiŋ musoo, nuŋ to saahiboolu la musoolu buka ke nuŋ wo ɲaama, radiyallahu anhum ajma'in. Bari i ka i baloolu sutura le. Bari komeŋ hadamadiŋo niŋ a ye sitifaanoo duŋ, hani wo ɲaa wo ɲaa, niŋ moo ye a juubee, a la korosiroo si futa noo le, ka a fo musu kaari, imma balatiyo le mu a ti, walla a maŋ ke balatiyo ti, walla suufoo kaari ɲolu tumandoo a be teŋ ne, walla a te teŋ, niŋ a ye a tara a hakiloo tu a la juubeeroo to. Jaabiri la juubeeroo, a keta wo le kamma. Wo fanaŋ ka meŋ yitandi, a maŋ ke ko musoo ka i wura daameŋ, i bi taa dende la wo le to de. A si ke noo doo be a fo la, Seeku Kemoo faŋ ko tana te jee, niŋ i be lafiriŋ musoo ɲini la, i si a juubee noo, i lafita a je la ɲaa wo ɲaa ɲaameŋ, i si a juubee noo wo kamma la, musoo la jonkoo to, misaali fee a ka i kuu daameŋ to, i ka taa, i ka i ɲaa bula wo to, i ka a ye wo fii. Meŋ ka wo ke, i ɲanta newo le taa la, i ye a bula ite ɲaa kono, i ye i ɲaa soo, ite la joo mu wo le ti. Kaatu ite mu moo kuntaŋo le ti. Nte maŋ wo fo de. Moo wo moo ye wo miira jee, ite mu kalabantewo le ti, kaatu nte maŋ wo fo. المسألة الثالثة, masala sabanjaŋo, حكم النظر إلى صورة المخطوبة. Wo le be tara la dendiŋ masala la meŋ ye a loŋ ko, kewo lafita musoo meŋ ɲini la, niŋ a ye a tara ko a ɲaa ye a je a moomaa, alhamdulillahi rabbil alamin, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko hadiisoolu ye a yitandi, komeŋ ali bee ye a moyi ɲaameŋ. Bari niŋ a ye a tara ko, wo fanaŋ maŋ ke noo, a naata lafi puru ka a la portalewo je, ka a la nataaloo je, muna wo kiitiyo ɲiŋ be ɲaadii le, fo a si wo nataaloo ɲiŋ je noo le baŋ, fo duŋ a te a je noo la, niŋ a tara i maŋ tara ɲoo kaŋ? A be daa la le, komeŋ lonnaa ye a yitandi ɲaameŋ, kewo be lafiriŋ musoo meŋ na, أن ينظر إلى صورة المخطوبة, puru ka wo musoo ɲiŋ na nataaloo juubee. سواء كانت فوتوغرافية, wo be ke la nataaloolu ti i ka meŋ flash teŋ ka kayitoolu bondi, أو تلفزيونية, n si a fo ko walla video maa le mu. لدخوله في عموم الأدلة, kaatu daliiloolu bee muumewo, wolu bee daabulata jee le. الحاثة, mennu ka moolu suusindi, على النظر, puru i si musoo fele, إلى ما يدعو إلى نكاحها, meŋ be a tinna noo la, i si a je i si lafi musoo ɲiŋ na. Wo be ke noo la fanaŋ, sako niŋ a ye a tara wo kewo niŋ wo musoo maŋ tara sabatiriŋ dulaa kiliŋ, i be janfariŋ ɲoo la, tana maŋ tara jee misilimiyaa la landiroo to, Baawo hadiisoo ko i si a juubee noo le, wo juubeeroo keta sila wo sila ti. Hani a tara ko hadiisoolu feŋ baa ye meŋ sabatindi, wo le mu nataaloo musilimoo ɲanta jamfa la a la de. Bari niŋ a ye a tara lanjuuru naata soola koleŋ meŋ ye a loŋ ko a te baayi noo la, misilimeyaa diinoo a ka yamfa noo wo bundaalu to le. Komeŋ lonnaalu ye a dantee ɲaameŋ. Bari huŋ, hakilituwo be jaŋ. إلا أنه, ko ɲiŋ mu ɲiŋ ti, يحسن التنبيه, moolu ɲanta i hakili tundi هنا, kuu to. إلى أن هذا الطريق, komeŋ nataaloo kadaŋo dammaa la, a si ke noo le يدخل فيه التدليس, waatoo doolu, kalabantiyaalu si duŋ noo jee le aniŋ tappaleyaalu. فالصورة, nataaloo, قد تكون خادعة, a si ke noo a ye moo neenee, فلا تظهر الشخص المصور, i ye meŋ nataaloo ke jee, a si ke noo a te wo maarii fintindi la على حقيقته, komeŋ a daaɲaa faŋo be ɲaameŋ. وقد يحتال المصور, a si ke noo wo nataalilaa faŋo meŋ ka nataaloo ke, a si tappaleyaa ke noo le, فيظهر المرأة القبيحة, musoo meŋ ye a loŋ ko musu manewo le mu a ti, musu muluŋ jawoo, a si a la nataaloo ɲiiɲandi, a ye a ɲiiɲandi. Labaŋo niŋ ite ɲaa ye wo musoo ɲiŋ je, i ka a miira ko ɲiŋ mu sanoo ne nuloo to, wo tumoo a ɲoŋ musu manewo te keeriŋ. في صورة جميلة, a si naa ɲiiɲandi kende ke nataaloo to, wo tuma a te wo ɲaama. أو تقدم له صورة امرأة غير التي يريد التقدم إلى خطبتها. Walla i ye musu doo la nataaloo tandi a la, ate be lafiriŋ meŋ na, aniŋ i ka meŋ na nataaloo tandi a la, a ye a tara wolu maŋ kiliŋ. I ye a loŋ wolu bee mu kalabanteyaalu ti. Bari niŋ wo bee maŋ ke jee, nataaloo tandita kewo la, wo nataaloo ɲiŋ meŋ tandita a la, a la korosiroo to, walla video maa, a la korosiroo to, wo naata ate wasa le. A sonta i ye futoo siti a niŋ musoo teema, tana maŋ tara wo to. Tana wo tana maŋ tara jee. Sako niŋ a ye a tara i maŋ tara ɲoo kaŋ. المسألة الرابعة, masala naaninjaŋo. هل يصح العقد بدون رؤية الخاطب المخطوبة؟ Muŋ ne fo, komeŋ ŋa a tambindi ɲaameŋ, niŋ i ye futoo siti kewo niŋ musoo teema, musoo meŋ ye a loŋ ko a nana maŋ a je, kewo meŋ ye a loŋ ko a nana maŋ musoo, musoo meŋ ye a loŋ ko kewo nana maŋ a je, musoo fanaŋ maŋ kewo je. I naata futoo siti moo fuloolu teema, i bee la duɲoo kaŋ, fo wo futoo sitoo be sahiyaa la le baŋ? Naam, a futuu ɲiŋ sitoo ɲiŋ, a be sahiyaa la le kaŋ, komeŋ ali ye a moyi ɲaameŋ. Bari wo be ke la moo fuloo la duɲoo le ti de. Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ko, a ko النكاح, futuu sitoo ɲiŋ, ka a siti moo fula teema, يصح, a be sahiyaa la le, وإن لم يرها, hani a tara kewo maŋ musoo ɲiŋ je, walla musoo maŋ kewo je. وإنه, kaatu kuuɲaa ɲiŋ mu ɲiŋ ti, لم يعلل الرؤية, i la a fo ko i la musoo ɲiŋ je, i maŋ wo sitindi ɲiŋ na ko, meŋ be wo tinna la, بأنه يصح معه النكاح, ka a fo ko niŋ i la musoo je wo, wo be ke la sartoo le ti puru futoo ɲiŋ ye sahiyaa. I maŋ tara a dendi wo la de. I ye musoo je wo, i maŋ a je wo, niŋ i ye futoo siti i niŋ a teema siloo la meŋ sahiyaata, a daata le. A ko فدل, wo naata yitandiro ke, على أن الرؤية, ko jiibeeroo meŋ i ka a fo feleroo, لا تجب, wo maŋ ke waajiboo ti de. وأن النكاح, aduŋ futuu sitoo ɲiŋ fanaŋ, يصح, a be sahiyaa la le, بدونها, a ye a tara musoo maŋ kewo je walla kewo maŋ musoo je, niŋ a tara i bee duɲata puru i ye futoo siti i teema. To, m baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, ɲiŋ ne be dendiŋ n na bii programoo la. M be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, Alamaa Ala ye m bee mantaa beŋ, a ye n jeerindi tooɲaa la, a ye n bulandi a nooma, a ye n jeerindi tooɲaa tanoo la, a ye n jamfandi a la. Ala maa n tanka la niidiyaalu la masiiboo ma, Ala maa n tanka la fanaŋ seyitaani la marsaroo ma. Ala wo Maarii, moo wo moo be lafiriŋ musoo la, Ala ye i mantaa beŋ, a ye i bendi musu kendoo fee, meŋ be ke la i la duniyaa kayiroo ti, a be ke la i la laakira kayiroo ti, aniŋ i la diinoo fanaŋ kayiroo, a be ke la kayiroo ti i la diinoo fanaŋ to. Musu wo musu fanaŋ be lafiriŋ futuu kewo la, Alamaa Ala ye i mantaa beŋ, a ye i so kee kendoo la, meŋ be ke la i kayiroo ti i la diinoo to, aniŋ i la duniyaa to, a si ke i la kayiroo fanaŋ ti i la laakiroo fanaŋ to. Futuu buŋolu mennu be beteyaariŋ, Alamaa beteyaa kafu la jee, aniŋ kayiroo, aniŋ neemoo, mennu be dunniŋ ɲoo kono, Alamaa jeelu tembendi la, a ye barakoo ke bee muumewo to. Ala maa n so la mantaa beŋo la, Ala maa n tanka la mantaa waaliyo ma, Ala maa n so la labaŋ ɲaa ɲimmaa la, Ala maa n tanka la labaŋ ɲaa jawoo ma. Ala maa n so la kunnadiyaa la, Ala maa n tanka la kunnakuyaa ma. Musilimoolu be duniyaa daa wo daa, Alamaa Ala ye n bee muumewo so kayira la. Mennu be kayiroo kono, Alamaa i la kayiroo jiidi la. Mennu be kayiroo tana kono, Alamaa Ala ye a wulindi i kaŋ. Mennu be mantooroo kono, a dammaa le si a bondi noo kaŋ, Alamaa Ala ye a bondi i kaŋ. Ala maa n baluu la tawhiidoo kaŋ, aniŋ sunnoo, Ala maa n faa la a kaŋ. Niŋ a be wulindi la yawmal qiyaama, Alamaa Ala ye wulindi tawhiidu duŋ kewolu fee, aniŋ sunna duŋ kewolu, niŋ musilimoolu bee muumewo. آمين يا رب العالمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.